эцчу хи чухула деха ца довла цхьаъ. Хьалха Абарги тӀай ду олуш, цхьа тӀай ду, кхуш де довла дезаш ду-кх тхо. Атта а дац кхуш де ван. СаӀид! Гайтал хьайн мастерство. ХӀа? ХӀа? ХӀинца эчу де довла дезаш ду-кх вай. Фермер лекха дац, аьлла, пӀелг цуьнан лекхал ца го. Охьа ма вожалахь. Хала атта сен догӀуш дара тхо, хи тӀе, тӀе, ай тӀе олу. Ай, аьлча дечкаш тӀе олу. Эх, цицка лар ю кхоккха. Цицкаш бен лелаш ца хилла кхуш. Да, да, хьажал шовди. Сама дела. Цицки лар гикх. Бехк ца хилла кхуш, хала сен ваьлча. Йогахь шовда хьадолуш меттиг ю. Эццай. ХӀинца хи охьа хиъна. ТӀаккха хьагуш яла и меттиг. Эццай шовда ду хьадолуш, сама дела. Дема валла. Эццай дари? ДӀаяхана иштта тӀе. Мамед, дӀа схьа а лелла, дӀавала, къаьна ду кхуш. ДӀа схьа а лелла, йоккха лар ю кхоккхе, хӀокхуш хьажа, хӀокху цхьаъ хилла. Диас, я чанш леш. ХӀа? ДӀайбе ца яхана. ХӀа, дӀайбе ца яхана, Мамед, да? ХӀокху. Чай, нали. Лет, хӀокху шохкара, лет, чано дӀайина хьовсийша. ХӀа, чано. ХӀинца вай хьадевш, чанш хьакхарчи. Акхарой лелаш, шерши лелаш. ХӀара хӀинца кестта цӀийш ду цу тӀехь гуш, хӀинца чано хьаьрчина къе. Сай ца воху. Аллаху акбар. Мамед, хӀун эр дара ахь тила хьовсар хьошка? Жумариош, цхьа чу ма вассалаш, эр дара я? Хьалавала хӀу хуьлда шуна. Тас, Мамед. Важа хьала ийзе тӀа, важа хьала ийзе, хесалахьа. Баьццанаг хьала ваза ялинца? ХӀора ког массо бо. Во. А, всё. И кол лаьцна. Оза дӀа чу кхосса. Анзар, хӀун хуьлу, хӀотта хьаяслой вайга? Дала аьтту бо. ТӀехьа хьош хила, тӀехьа, тӀехьа, тӀехьа хьош хила. Субханалла, хьош хила, эй. Муш ма болу, иштта кхуш ма ца вали. И дитт вон ма дахьара цо. Хьочу ма вожа. Эццахь бита? Всё, всё, алхьамдулиллах. Валла вердит. Кхин дӀайиг хьайости а? Хьавол тӀаккха, Анзор. Тхойш кхин дӀа. Алла, дера ма йоккха еза я. Алла, де. Хьала. Иццахь. А, сан дӀаводу. Аха. Налево, направо? Направо. Направо. Луш хилла кхузахь гечкаш. Хьавол. Анзор. Направо, налево? А? Налево. Да? Хьала, цига что, вай? Налево хӀокху чохь чӀогӀа гечкаш хьош хилла. Хьайна хӀора ду кхунна. Шу ола хьо йиш хӀума веш кхайна о. Кхийна яц. Айо. Ларор йиш дила. А, налево аьлча, налево хьо. Вай де. Ара, вай, лан делла йо. Хьавол, хьавол. Анзор. Налево или направо? А? А? Давай, Умар, назад. Или налево? Назад.